ta' maca Fatihah, kaloppaè. Anapa ma' kaloppaè? Ta' nyambhung. Anapa ma' ta' nyambhung? Atèna ta' bhâghus. Anapa ma' atèna ta' bhâghus? Nèka korang dzikir ka Allah, korang bhâghus akhlak dâ' ka orèng, korang mènta sapora ka orèng, korang mènta sapora ka Allah, sèngghâna atèna ta' bhâghus, dhing la asolat pas ta' bhâghus, dhing la ta' bhâghus, maka ka'dinto menjadikan orang yang melakukan sholat benar tapi tidak baik, ka'dinto tidak menjamin orangnya panèka berperilaku-perilaku bagus. Kaulâ enga' ka dhâbuna Kiai Habibullah Rais murabbi ruhina Al-Is'af Kalaba'an, saèstoèpon kadhâng orèng ka'dinto katèpo kalabân pakaianèpon. Dhâbuèpon beliau ka'dinto acarèta aghâjâ'. Beliau panèka alumampa, dhâddhi bâdâ taksi jurusan Gending Pakong. Jurusan Gending Pakong nèka beliau para' dâpa'a ka lorong dâjâ, karna dâri lao' pondhuk panèka alumampa ka dâjâ alumampa, dibudin pas èorak bi' taksi, "Pakong, Ji!" Ya. Bâdâ emma kèyaèna ma' la tadâ' dhâbuna. Ngèrèng ngabidhi papangghiyân è kasempadhân sat samangkèn, bhâdhân kaulâ sareng para tan-tarètan sadhâjâ ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon èparèngaghi, saè sè èghâressa otabâna ta' èghâressa. Bâdâ nè'mat sè ta' èghâressa, bâdâ. Napa? Anyabâ. Mon èsompet èlong bân lèsan nèka bâk malarat sè anyabâ'â. Dhâddhi mon ètombheng bâk abit, èngghi bisa lobâr. Nèka kadhâng abâ' abu'-kelbu' sèyang arè sèyang malem terros kantos sa'at samangkèn nèka èkaloppaè ta' sakalangkongèn ka sè aparèng. Pasèra sè aparèng? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, paramèla dâri ka'dinto bhâdhân kaulâ ngajhâk tan-tarètan kaangghuy asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, saè nè'mat sè èghâressa otabâna bi' abâ' kadhâng ta' sa'-rassa'aghi. Matorraghi ka Allah tantona kalabân arebbhân samoghâ kanè'madhân-kanè'madhân sè laèn sanantiyasa èparèngaghi dâ' ka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ hormadhi, tantona, parlo aparèng onèng, saèstopon dhân kaulâ bânnè kapasitasèpon aparèng mau'idhah hasanah, karena Al-Fakir manabi dilihat dari pendidikanèpon, dhân kaulâ tamadhân madrasah kelas 4. Dhâddhi, bânnya'an sè mèrengngaghi ka'dinto mungkin lebih tinggi pendidikanèpon dâri bhâdhân kaulâ. Manabi sekolah dasarèpon dhân kaulâ lulusan kelas 5, dhâddhi ta' onèng enga' napa kelas 6, napa polè sanawiyah. Napa polè takèr sampè' S1, S2, èngghi pon la ta' onèng ghun ngèdhing kabhâr. Namong ghi' ta' osa tèro, namong è dhâlem kasempadhân sasamangkèn bhâdhân kaulâ husnudzon dâ' ka tarètan Ustadz Irfan, aponapa dhân kaulâ ma' èpakon sakonè' dhâ'-kandhâ'ân. Manabi mau'idhah hasanah kapasitas kaèlmowan bhâdhân kaulâ tadâ', sangat minus, sangat minim, dhâi sèngghâna dhân kaulâ tako' kalèro. Namong husnudzon dhân kaulâ dâ' ka Ustadz Irfan, dhân kaulâ enga'-enga' bâdâ dhâbu saka'dinto, "Qad yujadu fil mafdhul ma la yujad fil fadil." Kadhâng bhârâng panèka ètemmo neng-enneng è kennengngan sè ta' èkasangka, ètèmbhâng kennengngan sè bhâghus, sè tèngghi, sè molja ca'èpon orèng, ternyata tadâ' neng è ghânèka. Ghulâ enga' ka carètana ghulâ, bâdâ sèttong kèyaè, bâdâ mantona seorang kèyaè neng Kabupaten Pamekasan, èngghi ta' manabi sebbhut. Ka'dinto ècapo' manabi ta' kalèro kencing manis, maka bâdâ orèng atoduwân èpakon ajhâmo rot-sorot. Sorot ka'dinto ternyata mon èkentara, èkentarèn otabâna èsarè neng-enneng è kennengnganna, è compo'na orèng sè ghi-soghi nèka tadâ'. Mon nyarè rot-sorot neng-enneng è compo'na rèng soghi, tadâ'. Sè bâdâ neng è kamma dhi-budhina seorang kèyaè panèka, seorang ustad, ka'dinto nyarè neng-enneng è bhungko-bhunga orèng sè ta' andi', ternyata ta' kangèbâ'â saparo plastik kreksek bâdâ. Anapa? Engghârrâ ta' è keramik. Nah, Kan keramik langghâr èngghi, alhamdulillahirabbil alamin. Samoghâ ta' ghun langghârrâ keramik, tapè èssèna setiap bâktona nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng keramik. Bâdâ sèttong masjid, masjid nèka lospekerra èbitong bi' ghulâ pètto'. Ta' ghung-nangghung, lospekerra pètto', ternyata sè aberjemaah katello. Bâh, kala ka lospekerra nyaman nèka. Dhâddhi mandhârâ neng è ka'dinto lospeker bâdâ bigghi' ka'dinto nèka. Empa'. Adhu, empa' wah berjemaah duwâ', kala nyaman ka lospekerra. Dhâddhi mandhârâ empa' kalè 10, sè aberjemaah nèka 40 minimal. Amin ya rabbal alamin. Para tan-tarètan sè bhâdhân kamolja'aghi, akadhi ator ghellâ', mungkin husnudzon dhân ghulâ dâ' ka Ustadz Irfan, karna dhân ghulâ dhimèn segghut sanyatana entar dâ' ka'dinto, karna dhân ghulâ èkasareng almarhumah Nyai Mutiah. Dhâddhi ka'dissa' embhuk dhân ghulâ, dhâddhi dhân ghulâ karna beliau almarhum, almarhumah ini ka'dinto kadhâng bâdâ odzur, dhâddhi saèngghâna sè nyarengngè embhuk ka'dinto dhân ghulâ. Dhâddhi dhân ghulâ ta' asing sasèttèpon dâ' ka'dinto, namong orèng ka'dinto asing karna dhân ghulâ abit ta' dâ' ka'dinto. Dhâddhi saèngghâna èsangghu bânnè ustad ghulâ. Mangkana ustad, kèng ngètè' temmo jâ' ustad. Ghulâ entar konjhângan ka ka'emma nyamana èngghi. Ka Bujur, ka Bujur ghulâ ngèbâ ustad, ustad nèka akalambhi potè, asongko' potè, akalambhi takwa. Ghulâ akalambhi batik, asongko' celleng. Ghulâ nyopèrè motor, motorra jhubâ'. Pas dhi-budhina, anona motor parkir ka attas, yâ, kajâ. Ternyata sè kalowar nèka kèyaèna. Tapè pas èsangghu bhâreng karo kèyaèna. Adhu, masya Allah. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kèyaè Habibullah Rais murabbi ruhina Al-Is'af Kalaba'an. Saèstoèpon kadhâng orèng ka'dinto katèpo kalabân pakaianèpon. Dhâbuèpon beliau ka'dinto acarèta aghâjâ'. Beliau panèka alumampa, dhâddhi bâdâ taksi jurusan Gending Pakong. Jurusan Gending Pakong nèka beliau para' dâpa'a ka lorong dâjâ, karna dâri lao' pondhuk panèka alumampa ka dâjâ alumampa, dhi-budhina pas èorak bi' taksi, "Pakong, Ji!" Yâ. Bâdâ emma kèyaèna ma' la tadâ' dhâbuna. Dhâddhi kèyaè nèka ta' èngghi ghun bâdâ mon è adâ'na santrè, nèka sè èpanggil Al-Mukarram, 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 nèka polana bâdâ sè ngèdingngaghi, na. Mon tadâ' sè ngèdingngaghi, ghulâ pas acaca kadhibi', pas èkoca'è napa ghulâ? Èpèngkot ghulâ pas èkèbâ ka Malang, èsabâ' ka rumah sakit jiwa. Pon. Dhâddhi ka'dinto mungkin husnudzon dhân ghulâ, karna dhân ghulâ memang serrèng dâ' ka'dinto dhimèn, dhâddhi saèngghâna samangkèn mengenang, bân tamaso' akadhi sè dhâbuna orèng Arab ghellâ', kadhâng bhârâng panèka ta' ètemmo neng orèng-orèng sè alèm sè insyaallah sakejjhâ' aghi' ka'dinto dhâbu dâ' ka para tan-tarètan sadhâjâ, justru èpangghi neng-enneng è orèng-orèng sè rendhâ sè ta' alèm akadhi abdhina. Dhâddhi Al-Fakir manabi bâdâ sè kalèro, ka'dinto nyo'on dhâggi' diluruskan sareng Kè Saiful Islam untuk ta' manyebbarraghi kakalèrowan-kakalèrowan. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ hormati, dhân kaulâ nyebbhudhâ tarètan karna dhân kaulâ bânnè wa'idh, bânnè orèng sè aparèng mau'izah hasanah, dhân kaulâ tarètanna panjhennengngan, panjhennengngan tarètanna dhân kaulâ, "Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum." Dhâddhi orèng Islam sèttong ka Islam sè laèn nèka satarètanan. Maka dhân kaulâ mempunyai hak untuk bicara, panjhennengngan mempunyai hak untuk mendengarkan, tapè kapasitas dhân kaulâ pas aberri' mau'izah ka'dinto, dhu, lopot rajâ bân cè' salana. Para tan-tarètan, kas-lekkas saos bhâdhân kaulâ ingin menyampaikan yang berkaitan kalabân Isra Mi'rajèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sè tantona bhâdhân kaulâ ngarebbhaghi, bhâdhân kaulâ mengharap dhâggi' beliau ka'dinto panjang lebar membahas tentang masalah ka'dinto, dan kaulâ ingin menyampaikan sedikit, solat yang benar dan baik, èngghi. Dhâddhi solat sè bhendher bân bhâghus. Solat yang benar dan baik, ka'dinto parlo èkaènga'è. Solat sè bhâghus bân bhendher, ka'dinto pastè orèng sè alako solat sè bhâghus bân bhendher ka'dinto, mastè parilakona bhâghus. "Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ka'dinto dhâbuna Allah, nas Al-Qur'an ka'dinto adalah pasti. Orèng solatta sè bhendher bân bhâghus, mastè parilakona bhâghus. Masthè atèna bhâghus, sehingga ditampilkan melalui fisik, fisik ka'dinto nampilaghi tampilan-tampilan yang baik. Saè bhasaèpon akan tampil bahasa-bahasa yang baik, bahasa-bahasa yang damai, bahasa-bahasa yang indah, bahasa-bahasa sè senneng èpèrengngaghi, èpèrengngaghi. Èngghi jhughân tangan, mata, hidung, sadhâjâna anggota ka'dinto akan berperilaku baik ketika sholat dilakukan dengan baik dan benar. Enga' apa? Bâdâ sholat panèka bhâghus, kèng ta' bhendher. Ngèbâ sajâdâ, asurbanan, kalambhina potè, songko'en potè, sarongnga potè, mon parlo pacca'an potè. Kèng ghun orèngnga ta' wudu. Nah, otabâ wudu'na ta' sah. Dhi-budhina pas asholat cè' bhâghussa, sèpa abâsanna, bhâghus sowarana, kèng ternyata nèka tidak membawa efek, tidak memberikan efek orang ini berperilaku baik. Aponapa? Bhendher sholatta bhâghus, kèng ghun ta' andi' wudu. Jadi, sholat ka'dinto harus dilakukan dengan cara baik dan benar. Bâdâ bhendher kèng ta' bhâghus. Dâ' remma contona bhendher kèng ta' bhâghus? Makè dâlem hal ka'dinto dân kaulâ ta' nyontowaghi napa sèra. Dân kaulâ dhibi' panèka yang sering melakukan sholat panèka, nèka sholatta nèka bhendher. Insyaallah bhendher. Karena kaulâ awudu nèka bhendher can kaulâ. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asghari, padâ ghi wudun. Padâ. Ghi mon padâ can kaulâ sah. Aèngnga pon la cokop, can kaulâ pon la ta' musta'mal, cokop. Ghi kaulâ asholat ghi usolli fardhu dhuhri ghi padâ. Insyaallah padâ bân niyatta. Dhâddhi, ca'èpon dân kaulâ bhendher. Tapi sayang, ponapa yang dilakukan Al-Fakir ka'dinto tidak baik. Aponapa ma' ta' bhâghus? Karena dân kaulâ sering dhing la asholat nèka, karena kaulâ ajhâr Fatihah molaè kèng ghi' kana', saèngghâna kaulâ sampè' mangkèn nèka kaulâ takèr lalè ka sè anyama Fatihah panèka. Dâ' remma dhâri sakèng lalèna kaulâ dhing abhâjâng, segghut langsung dâpa' waladdallin. Boh, Ar-Rahman nèka emma. Èngghi pola bâri' cè' afalla, bâri' cè' lalèna, takèr molaè dhâri bismillah, nyettat bismillah, ro-moro dâpa' ka waladdallin. Nyamana ta' nyambung, nèka nyamana sholatta sakèng ta' bhâghus. Palèng parana polè, dân kaulâ kadhâng asholat bânnè waladdallin. Tapè la temmo kaloppaèn, dhing la ma'mum bâdâ è budina ma'mum la para' aruku'a, ternyata kaulâ kaloppaèn, engko' maca Fatihah apa enjâ'? Aduh, Masya Allah. Manabi ampon saka'dinto kan usaha nambâ raka'at polè, noro' takbiratul ihram imam, kèng ghun karena dân kaulâ ta' membaca Fatihah, maka di raka'at terakhir ketika imam pèntong olok salam, kodhu nambâi saraka'at aghi'. Anapa? Sanksi asabâb dân kaulâ raka'atta ta' essa. Anapa ma' ta' essa? Ta' maca Fatihah. Ta' maca Fatihah, kaloppaè. Anapa ma' kaloppaè? Ta' nyambung. Anapa ma' ta' nyambung? Atèna ta' bhâghus. Anapa ma' atèna ta' bhâghus? Nèka korang dzikir ka Allah, korang bhâghus akhlak dâ' ka orèng, korang mènta sapora ka orèng, korang mènta sapora ka Allah, sèngghân atèna ta' bhâghus, dhing la asholat pas ta' bhâghus, dhing la ta' bhâghus, maka ka'dinto menjadikan orang yang melakukan sholat benar tapi tidak baik, ka'dinto tidak menjamin orangnya panèka berperilaku-perilaku bhâghus. Para tan-tarètan, bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ingin madâpa' tentang masalah bhâghus bân bhunten yang berkaitan kalabân sholat ka'dinto. Intina Isra ka'dinto kan sholat. Dhâddhi sholat ka'dinto ngèrèng. Bhâdhân kaulâ sareng para tan-tarètan sadhâjâ akui bahwa apa yang kita lakukan itu kurang baik, tantona ka'dinto ghâbây spirit, ghâbây dorongan ka abâ', kaangghuy abâ' terros lebbi bhâghus, lebbi bhâghus, lebbi bhâghus pola ketika abâ' bi' Allah ampon èpondhut. Omor sè ètanèngè bi' Allah ampon mau ditarik kembali, mau èso'ona polè bi' Allah, èpènta'a polè bi' Allah. Pada waktu itu umur kita dikembalikan kepada Allah dalam keadaan baik. Ka'dinto yang diinginkan. Para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Bhunten kaulâ adhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dinto saèstopon ketika ka'dinto èlakonè, sanyatana ka'dinto akibat sholat sè bhâghus, ka'dinto ada dampak-dampak bhâghus dâ' ka pribadi-pribadièpon, bhunten kaulâ sareng para tan-tarètan sadhâjâ. Kadhi ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Innar rifqa la yakunu fi syai'in illa zanahu, wa la yunza'u min syai'in illa syanahu." Ca' Madhurâèpon manabi ta' kalèro èngghi saka'dinto, orèng sè lemah lembut ka'dinto akan menjadi sebuah hiasan. Hiasna orèng panèka ketika lemah lembut, bukan ketika kasar, bukan ketika napa nyamana èngghi, nampillaghi kaangkowanna, ngambuwâghi kapangkatanna, ngambuwâghi kasogi'ânna, bhunten. Tapè orèng sè dhâddhi, sè andi' parhiasan, saèngghâna parhiasan panèka senneng èkèdingngaghi orèng, senneng èkancaè orèng, senneng èabâsaghi orèng. Ka'dinto adalah ketika kita bisa lemah lembut dalam berbicara, lemah lembut dalam berperilaku. È dhâlem hal ka'dinto bhunten aghina sakonè'. Dân kaulâ ghâdhuwân famili, famili ka'dinto jihad dhâri bhâdhân kaulâ paman. Dhâddhi paman kèng bânnè teppa' majhâdhi', paman jhâu ka'dinto èngghi kèng ghun ka'dinto jihadèpon paman. Ka'dinto mau berbicara tentang masalah kelemahlembutan. Lemah lembut panèka akan menjadi, ya, walaupun tidak segala-galanya, tapi ka'dinto menjadi prioritas harapan setiap manusia, setiap insan, setiap manossa anèka banyak harapan ka'dinto bisa melakukan, ponapa nyamana, sopan bân cem-samacemmèpon. È dhâlem sèttong bâkto sè anyama majhâdhi' lakè' dân kaulâ ka'dinto orèngnga ghântheng. Ka'dinto èpakon ngabin sapopona. Èpakon ngabin sapopona karna beliau panèka orèngnga tundhu' ka rèng seppo, "Bâ'en, Cong, ngabin rowa, Cong." Èngghi, èngghi kèng bâghâ-oghâ. Sè ca'na sapopona sè binè', "Na', èngghi, bâ'en bi' engko' èpakabina bân sapopona rowa, ano, nyamana, èngghi poko'." Ka'dinto para tan-tarètan, dân kaulâ bukan maksud mendiskreditkan pasèraèpon, tapè ka'dinto lebbi mas'ala kamaslahatna bhâdhân kaulâ sareng para tan-tarètan sadhâjâ, ka'dinto bisa èsabâ' nennengngè atè, bisa èghâbây perilaku bi' abâ'. Sè ka'dimma, orèng duwâ' panèka adalah tundhu' ka rèng seppoèpon sè lakè', tundhu' ka rèng seppona, sè binè' ka'dinto kèng karna sabâb tundhu' ka rèng seppona. Ka'dinto sè lakè' ghântheng, sè binè' panèka ta' langkong èngghi orèngnga lempo. Salaèn dhâri lempo, anèka celleng. Bânnè hitam manis. Manissa cècèr karè hitamma malolo. Ta' cokop ka'dinto para tan-tarètan, orèngnga sè binè' nèka lempo jhârâbâ'ân. Celleng. Dhâddhi, insyaallah mon ghulâ akabin ghânèka ta' kaèsakèn. Wah, nyerraghi jhâmo. Ta' bisa, pon ta' bisa kaèsakèn. Ta' cocok. Ternyata ongghuwân-ongghu majhâdhi' lakè' ka'dinto. Ta' kaèsakèn, malam pertama, malam kedua, keempat, samènggu, 2 mènggu, 3 bulân, 4 bulân, pagghun ta' kaèsakèn. Ta' kaèsakèn kèng ghun karana orèng binè' nèka akhlakka bhâghus, cara berbicaranya sopan. Dia mempunyai kewajiban, engko' rèya rajina, engko' arèya binèna, maka kapasitas engko' sebagai raji arèya kodhu aladhinè tang lakè, karna enga' dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, jhâ' sakènga ollè nyembhâ dâ' ka salaènna Allah. Yaktèna ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, yaktèna rèng binè' rèya èpanyembhâ ka lakèna. Dhâri sakèng wajibbhâ tundhu' dâ' ka rèng lakè' rèng binè' panèka, jhâ' sakènga. Maka rèng binè' panèka ketika adâpa' bâktona adhâ'âr, sè adhâ'ârâ bâdâ rasobbhâ sè kotor ka'dimma èsassa'a, èrèngkessè pasarènna, èsiyabhi dhâ'ârra, sandhâlla èbâligghâghi, èdhâbuwi kalabân dhâbu-dhâbu sè alos, kalabân dhâbu-dhâbu sè bhâghus. Dhi-budhina singkat carèta, ollè sataon bhenteng, Ollè sataon, nèka kapèkkèran sè anyama majhâdhi' lakè' panèka. Dhu, enjâ', ya Allah, tang binè rè, masyaallah, engko' kalèro, engko' è dhâlem sataon rè engko' ta' nyapa, nyaris ta' nyapa, apa polè tèdung. Ma' akhlak cè' bhâghussa, ma' cara berbicaranya sangat sopan, berbajunya bhâghus, nèka ngangghuy kodhung. Bânnè èbukka', bânnè pas ngangghuy kalambhi pas èpèngkès. Anapa ma' èpèngkès kalambhina ojhâng? Anapa ma' èbukka' kodhungnga sowap? La pas èkerbây. Enten ghânèka bhâghus, saèngghâna dhi-budhina sekitar 1 taon sè anyama majhâdhi' bân rajina panèka kaèsagân. Napa nèka ma' pas bisa kaèsagân? Secara teori, sè lakè' ghântheng nèka mon ghun nyarè rèng binè' raddhin, bisa. Pèssè bâdâ, mowa bisa èandhâllaghi, bhâdhân bhâghus. Orèngnga kerrèn, sè binè' napa nèka sè èambuwâghi? Pèssè bâdâ, kèng ghun, ta' bisa. Kèng ghun anapa nèka ma' pas dhi-budhina ma' pas terjadi kaèsagân ka'dinto? Tadâ' laèn bân bhunten, anangèng karna mempunyai akhlak sè bhâghus, berperibahasa yang bhâghus, tingkah lakunya sopan, saèngghâna sè lakè' nèka dhi-budhina pas kaèsagân, samangkèn ngaghungè pottra, pottrana mondhuk neng è Lirboyo, Kediri, Jawa Timur. Nah, bâdâ ongghu nèka kenyataan. Samangkèn panjhennengngan jhâ' sakèngè kabâlâ, saompamana bâdâ orèng lakè' ghânèka, maka di dekatnya ada istri tercinta sè can èkacarèta ghellâ' karo orèngnga dalam tanda kutip. Èngghi. Èngghi karo ampon. Dhâddhi saat samangkèn nèka menjadi suami istri yang sangat lengket. Di mana ada dia, maka di sampingnya istrinya itu ada. Bânnè kèng noro' malolo. Kèng jhât nèka ampon kaèsagân, asabâb ponapa dhâsarra? Dhâsarra nèka tadâ' karna mempunyai akhlak yang baik. Onèng ka rajina anang sampèyan. Biyasana binè'an sè onèng nèka. Sèra rajina anang? Sè lambâ'. Krisdayanti, raddhin napa bhunten? Ètellak napa bhunten? Anapa ma' ètellak jhâ' raddhin? Nah, nèka ampon. Jâwâbhâ nèka ampon. Ampon anapa ma' pas terjadi sebuah perpisahan antara orang yang tampan dan orang yang cantik? Karena tadâ', karena ada salah satu yang tidak cocok è dâlem akhlakul karimah èpon. Dhâddhi, paramèla dhâri ka'dinto, kalabân momen Isra Mi'raj, ngèrèng solat ka'dinto ditingkatkan, berjamaah digalakkan. Ketika, napa nyamana èngghi? Dhâbuèpon Ghustè Kanjeng Nabi panèka, "Alaikum bil jamaah." Sampèyan jhâ' lebur neng-ennengngan bi'-kadhibi', tapè apo'-tompo', apo'-tompo', apo'-kalompo', apo'-kalompo'. Anapa nyamana? Menunjukkan kekuatan. Menunjukkan kekuatan kepada orang non-muslim. Orèng non-muslim sè rok-ngèrok ta' bângal. Anapa polana bânnya' orèngnga? Dhâddhi sèngghâna èberri'in latihan-latihan. Bilâ latèyanna? Lèma bâkto. Kèng ghun sayang neng è kanto can dhuhur bân asar ta' siap. Bâdâ di luar sè siap, mon pangasuh ta' siap. Sanèka. Èngghi. Dhâddhi mon pangasuh ghulâ ta' siap kaangghuy ngamèn dhuhur bân asar polana kalowar, èngghi sè bâdâ kanto seppo-seppo panyandher ka kanto. Nah, pon. Ka'dinto ponapa nyamana èajhâri neng dâlem aghâma kaangghuy abâ' apo'-tompo'. Karna embi' nèka sè èkakan bi' serigala, nèka ètabâng bi' serigala, nèka jhât èkaparlo apetthan la dhâri kalompo'an. Karna mon pas kalompo' nèka tako' èkaroyok, bisa matè serigalana. Tapè mon la apetthan sèttong, pas ètabâng sè sèttong nèka, lobâr dhi-budhina. Èngghi saka'dinto jhughân bhâdhân kaulâ sebagai umat Islam, maka kita harus senang berkelompok-kelompok enga' saat samangkèn ka'dinto, mon parlo lebih besar lagi. Latèyanna panèka lèma bâkto è dâlem saarè samalem, dhuhur aberjamaah è mosolla, asar aberjamaah è masjid, maghrib mosolla masjid, terros saka'dinto. Tidak ada istilah orang yang sholat nèka kadhibi' kecuali kèng darurat. Tang ngèdhâ dhi-budhina tabâbâs, ta' nemmo, sapa sè ta' marè abhâjâng? Marè abhâjâng kabbhi, marè abhâjâng kabbhi. Adhu, la osa kadhibi'. Ah, nèka bhâjâng kadhibi', nèka buru bânnè pas ro-moro pas ngaleddhek pas majeng kadhibi'. Usaha kaangghuy nyarè berjamaah. Nèka setiap waktu èpon. Bâdâ sè bi' Allah èpakon akompol bân mènggu neng è kamma è masjid-masjid. Ta' ollè ta' karaddhu. Mosolla Tad Erfan nèka ta' karaddhu. Usaha entar ka masjid bân mènggu. Tèngalè Jum'at nèka akompol ka masjid kabbhi. Bâdâ sè taonan. Èngghi ka'dinto, sholat tellasan Idul Adha bân Idul Putri. Bâdâ sè akompol sadhunnya, neng è kamma, neng è Mekka è bâktona hajji, anèka sabâdâna sadhunnya sè bâdâ orèng Islam anèka mangkat entar ka Mekka, apol-kompol padâ orèng Islam, menunjukkan kalau Islam itu kuat. Saya kuat. Mon la saya kuat, èngghi jhâ' dhâr-nyandhâr, malobâr ongghu, sanèka lho artè. Tako' pon, la ta' osa ghi' ma' teker ka rok-ngèrok, niat rok-ngèrok, bilâ ta' bângal. Anapa sabâb? Kita berkelompok-kelompok. Ampon. Sè palèng terakhir, bhâdhân kaulâ nyabâ'â carèta polè. Ghi' ta' osa nya'-bânnya' karna beliau dhâggi' sè alèm, ghi, dhân kaulâ ghi' ta' langkong nèka. Saka'dinto, carèta ka'dinto, neng-enneng è compo', neng-enneng è lu'-ghulu' ka'dinto nè'-binè'. Ka'dinto ghâdhuwân haddam lakè', nyamana, adhu, sèra pon nyamana? Robi. Pas sè anu nèka, bâdâ nè'-binè' polè nyamana, Bu, adhu, kaloppaè kabbhi. Pokon ka'dinto kisah roman, can rèng lambâ'. Can rèng samangkèn nèka kisah cinta, kisah percintaan dari seorang laki-laki dengan seorang perempuan. Ternyata laki-lakinya nèka sekitar umur 23 taon. Orangnya tampan, orèngnga konèng, bhâdhânna soghâ', carètana padâ soghâ ghellâ'. Kèng ghun sè binè' nèka cantik. Cantik nèka bilâ, kèng ghi' ngodâ, karena pada waktu itu umur sekitar hampir 50 tahun. Maka anak remaja mencintai seorang nenek-nenek. Nèka bâdâ, nèka kenyataan, nèka è compo' dhibi' polana è compo' mattowa. Dhi-budhina pas alamar, ngabâlâ, artèna mengungkapkan perasaan cintana. Nya, nah. Engko' terro akabina bân bâ'en, Nya. Adhu, Cong. Hah? Akabina bân engko'? Adhu. Apana sè èarebbhâghi dhâri engko', Cong? Engko' la towa. Èarebbhâghi ana'na, engko' la ta' kèra andi' ana', la menopause. Onèng menopause? Menopause nèka ampon la ta' haid. Mon la ta' haid nèka ta' kala alakèya satos kalè, èngghi la ta' kèra ngandung. Èngghi jhâ' la menopause, pon. Apana sè èarebbhâghi dhâri engko', Cong? Enjâ', Nya, engko' lebur ongghu, Nya, engko' satèya ongghu, Nya. Èrayu rèng binè' panèka. Èrayu, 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 pagghun ta' ghellem endâ', dhi-budhina kala apos endâ'. Terjadilah sebuah pernikahan antara anak remaja dengan nenek-nenek. Nah. Lastarè ka'dinto, ternyata janji itu tidak palsu. Bukan janji palsu, tapi betul-betul cintanya adalah cinta sejati. Napa dhâsarra na'-kana' mencintai nenek, Pak? Tadâ' karena bicaranya sopan, karena berpakaiannya rapi, bersè, mon acaca nèka bhâghus, kèng mon towana jelas towa. Yang nomor para' sèket, ya. Lastarè ka'dinto, terjadilah sebuah perkawinan, tahun demi tahun berjalan, dhi-budhina seorang nenek yang mempunyai suami anak yang masih belia ka'dinto. Ngoca', ano, sèra pon nyamana ma' la kaloppaè ghulâ. Ano, bâ'en abinè polè. Enjâ', ko' ta' abinèya polè. Binè polè, enjâ'. Nah, mon nèka jhâ' soro, Bu, nèka, Bu. Abinè polè bâ'en, yâ, Ka'. Mara nyarèyaghi, Lè'. Apa langsung. Ghâsèk. Mon nèka ta' endâ', nèka cinta ongghu ka sè binè' nèka, ka sè towa nèka. Ta' endâ' èpaksa-paksa. Dhi-budhina kaangghuy sè lakè' nèka malè abinè polè, nèser, orèngnga ghântheng. Dâ' remma mompah ta' andi' ana', mompah terros abinè rèng towa. Bu Nafi' nyamana. Ha, ètemmo Bu Nafi' nya. Nyanyan ghânèka. Dhi-budhina ta' èngghi amit ka sè lakè', engko' entara ka Mekka, ko' entara alako, è dinna' ya ta' patè bâdâ pèssè. Karebbhâ nèka tadâ' polè, kèng ghun sè lakè' malè abinè polè. Dhi-budhina ta' èngghi tè'-bâghi, èngghi kala oghung, dhi-budhina terpaksa mangkat. Sekitar 4 taon sè tapongkor panèka, sè binè' nèka ampon sèdhâ, Allahummaghfir laha. Nèka karena binè' sè towa nèka adalah karena berakhlak yang mulia, berakhlak yang baik. Mungkin ka'dinto ada kemungkinan sholat yang dilakukannya adalah benar dan baik, bhendher bân bhâghus, saèngghâna pas andi' perilaku-perilaku yang baik, saèngghâna sampai menjadikan anak-anak yang masih remaja panèka tidak hanya sekedar senang, tapi mencintai dâ' ka orèng binè' panèka yang sebetul-betulnya cinta, yang dia tidak ingin melepaskannya walaupun dia tua, tapè dhi-budhina pas terpaksa mangkat ka Mekkah, palèman pas matè. Dhi-budhina èdina ka Mekkah, èngghi la ta' nemmo bhâreng, èngghi abinè terpaksa, èngghi pas samangkèn èngghi andi' ana' bân sè towa nèka ta' andi' ana'. Mungkin ka'dinto sè bisa èsampayaghi, kesimpulanèpon, ka'dinto kalabân solat, jhânjhina Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika dilakukan dengan cara yang baik dan benar, pasti mempunyai perilaku yang baik. Maka kalabân kabhâghusân ka'dinto, maka menjadikan akibat orèng-orèng sè bâdâ è sekitarra, saè binè, ana', tatangghâ, ghuru, rèng towa, majhâdhi', kennalan, ka'dinto akan senneng akompol karena kita mempunyai perilaku-perilaku yang baik. Maka dâri ka'dinto, Al-Fakir nyo'on sapora saèngghâna bâdâ hal-hal sè kalèro, èngghi karena jelas dân kaulâ background-èpon, basic pendidikanèpon, dân kaulâ jhâu dâri para ajunan sadhâjâ, kèng ghun karena lebbi, karena dân kaulâ èkoca' tarètanna almarhumah Nyai Moti'ah, dhâddhi dân kaulâ èpakon sakonè', ponapa nyamana, dhâ'-kandhâ'ân, samoghâ dhâ'-kandhâ'ân ka'dinto manabi bhendher èrejhekkèyaghina bisa ngamallaghi. Èngghi saompamana kalèro, nyo'on dâ' ka Al-Mukarram Kè Saiful Islam untuk diluruskan, bahkan disalahkan, kaangghuy bhâdhân kaulâ ta' menyebarkan kesalahan dâ' ka orèng laèn. Dâri Al-Fakir, sala lepet nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.